Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациа-аналитикатә дырраҭара «Амчыбжь ахҭысқәа» аҭыжьымҭа ҷыда. Сара уи амҩаԥгаҩ Фатима Џьапуаԥҳа. Абзиара шәымаз. Иахьа, август 15, хатә гәаԥхарала Аԥсны иеибашьуаз ирымшуп. Абри амш аҽны Нхыҵ Кавказынтәи ашьхаруа жәларқәа рконфедерациа ахыхьчаратә еилакы ахантәаҩы Сулҭан Сасналиев зхадараҿы дыҟаз гәыԥҩык Аԥсныҟа аара рылшеит. 2000-ҩык инарзынаԥшуа хатә гәаԥхарала Аԥсны иеибашьуаз раԥхьа 51-ҩык Аԥсны ахьчаҩцәа ирыхьӡоуп Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ. 247-ҩык Леон иорден ранашьоуп, 625-ҩык Агәымшәараз амедал. Аԥсны ахьыԥшымра рхы ақәырҵеит 260-ҩык инарзынаԥшуа. 2012 шықәса инаркны ҳҳәынҭқарраҿы август 15 хатә гәаԥхарала Аԥсны иеибашьуаз ирымшны иазгәарҭоит. Убри инамаданы, иахьа август 15 ашьыжь асааҭ 11 рзы Гәдоуҭа хатә гәаԥхарала иеибашьуаз рбаҟа аҿаԥхьа ашәҭшьыҵәрақәа шьҭаҵахоит. Анаҩс асааҭ 15 рзы Аладатәи Ешыра Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба имемориал аҿгьы. Асааҭ 17 рзы аибашьра ахьӡ-аԥша амузеи аҟны ари амш иазку аусмҩаԥгатә азгәаҭоуп. Вставайте, вставайте, Кавказа сыны, нам танки и пушки врагов не страшны. Свободу добудем в бою мы себе, и верим, Всевышний поможет в борьбе. И с криком «Аллах» мы в атаку пойдём, свободу Кавказа в бою обретём. Родная земля нас кормила не зря, даёт нам Кавказом свободы заря. Коль надо, кавказцы, и все как один, за горы родные мы жизнь отдадим. И веруем мы, что каждый готов исполнить заветы ушедших отцов. И с криком «Аллах» мы в атаку пойдём, свободу Кавказа в бою обретём. Родная земля нас кормила не зря, даёт нам Кавказом свободы заря. Свобода и смерть — наш девиз боевой, в защиту свободы мы станем горой. Кинжала страшнее нам цепи раба, и жизнь наша только сплошная борьба. И с криком «Аллах» мы в атаку пойдём, свободу Кавказа в бою обретём. Родная земля нас кормила не зря, даёт нам Кавказом свободы заря. Август 14 аԥсадгьыл ахьчаҩцәа ргәаларшәара иамшуп. 24 шықәса раԥхьа ари амш аҽны Қырҭтәыла архәҭақәа Аԥсны иақәлеит рнапахьы иааргаразы. Раԥхьатәи амш инаркны аԥсуа жәлар рхацәнамырха аӷа иҿагылеит аԥсадгьыл ахьчаразы. 413 мшы ицоз Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы иҭахеит зықьҩыла Аԥсны аҵеицәа. Аԥсны ахақәиҭра рхы ақәырҵеит аиашьаратә республикақәа рҟынтәи Аԥсны ахьыԥшымра иазықәԥоз хатә гәаԥхарала Аԥсны иеибашьуаз арԥарцәа. Аҟәа Ахьӡ-аԥша апарк аҿы игылоу аԥсадгьыл зхы ақәызҵаз аҵеицәа рбаҟаҿы ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵеит Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа, иҭахаз рҭаацәа, Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба, Жәлар Реизара адепутатцәа, аиҳабыра рхаҭарнакцәа, ауаажәларра. Шьыжьнаҵы ихымсыӷьуаз ақәыршҩы гәыҩбара узцәырнагон Ахьӡ-аԥша абаҳчаҿы ашәҭқәа рышьҭаҵара шалыршахоз азы. Асааҭ 11 рзы иазгәаҭаз аусмҩаԥгатә иахмырԥакәа иалагеит, иауаз ақәа арахь иааз ааннамкылеит. Хыԥхьаӡара рацәала Ахьӡ-аԥша абаҟахь имҩахыҵыз ауааԥсыра ашәҭқәа шьҭарҵон, иааҭгылон араҟа анышә иамадоу аибашьцәа инарҿыганы, Аԥсны ахақәиҭтәра зхы ақәызҵаз зегьы ргәалашәара аҿаԥхьа. Аԥсны аҭоурых ахаангьы ианымҵуа, ишьаарҵәыратәу арыцхә ицәырнагоит ихьанҭоу агәҭахәыцрақәа. Уазхьанарԥшуеит 1992 шықәса август 14-тәи ахҭыс. Ари арыцхә иуадаҩу, ихьанҭоу мшуп, аха уи аганахьала ҽакала уахәаԥшызар, ада ԥсыхәа амамкәа иҟалеит Аԥсны аҭынчра, ҳҟазҵара, Аԥсны ишахәҭоу иҭынчны, ҳара ҳҭоурых зегьы уи зыхҟьаз ҽнакалагьы акәӡам ишыҟалаз, уи аҭоурых уи аԥхьаҟа иамаз аҵакқәа рацәаны иҟан. Леон иорден занашьоу Тото Аџьапуа изы ари аибашьраҿ зыхшара зцәыӡыз анацәеи абацәеи зегьы рзеиԥш ари аҭыԥ иҷыдоу аҵак амоуп. Тото иашьеиҵби иԥа Олеги аҳбҩык авертолиот иҭаблит. Олег Џьапуа Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ ҳарак ихҵоуп. Хымш рыла ҳақәыргарц иааз, дара рхы ықәыргеит. Агәҭашьыга ашьаԥхыц иҵнахуеит ҳәа. Абас ала иҟалеит, ҳара Анцәа дҳамоуп, ҳара аӡәгьы итәы ҳашьҭам, ҳа ҳтәгьы аӡәгьы иаҳҭом, уи агәра гартә еиԥш адунеи аҿы иахьыҟалаз ари гәырӷьара дууп, ҳара иԥсыз уаҩ дҳамаӡам. Арҭ зегьы аӡә иҵкыс аӡә деиӷьны, аӡә иҵкыс аӡә афырхаҵара иланы абас рхы аадырԥшит. Ари амш аҽны даҽа аамҭанык еиԥшымкәа убла иаахгылоит аибашьра ишалагаз алаҳәара. Ажәабжь хьанҭа ануаҳа инаркны, издыруада уи иашамзар, иҟалазар гхак ҳәа раԥхьатәи аминуҭқәа рзы иуцыз агәыӷра, аибашьцәа рыҽшеизыргоз, ишырыӡбоз абџьар амамзаара азҵаара. Ҳәарада, август 14 лахь еиқәҵаратә рыцхәуп. Ари амш азы абжьааԥнеиԥш акәымкәа, еиҳа иҵарны иуныруеит зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз арԥарцәеи аҭыԥҳацәеи рыҟамзаара. Урызхәыцуеит забацәеи занацәеи зымбаӡакәа изызҳаз ахшара. Угәы ҿыркаауеит ҭаацәала иҭырхаз аҭынчынхацәа рзы ахәыцрақәа. Иахьатәи амш ҳаназааигәахо, сцәа сҭаӡыӡоит. Избанда, Аԥсны жәлар иқәынхо зегьы ари амш азы зегьы рцәа иҭаӡыӡеит. Избанда, иҟалеит аибашьра. Аха иахьа абри ара аамҭа мнымҩас ашьҭахьгьы ҳцәа ҳҭаӡыӡоит, аха ҳаԥсадгьыл аҿы ҳаҟоуп. Уи ҳгәаз дууп. Шықәсык еиҳан ицоз аԥсуа жәлар Рџьынџьтәылатәи еибашьра иааннажьит имӷьаӡо ахәрақәа, иаԥсахит аԥсҭазаара азнеишьа. Урҭ ахҭысқәа раахыс аамҭа маҷымкәа ишцахьоугьы, аибашьра хҟьаԥҟьақәа иахьагьы анырра ҟарҵоит. Ақырҭцәа Аԥсны ианақәла, згәҭакыс ирымаз аиааира агара мацара акәӡамызт, дара ирҭахын аԥсуа жәлар рықәхра. Ари еибашьраӡамызт, ари геноцидын. Иахьа иаҳгәалаҳаршәоит ҳашьцәа, ҳҩызцәа аибашьраан иҳацәҭахаз, ҳадгьыл зҳақәызҵаз, ҳаԥсадгьыл зҳақәызҵаз. Ари амш 34 шықәса раԥхьа усҟан сара сқәыԥшын, 14 шықәса ракәын исхыҵыз, аҩны сыҟан, исгәалашәоит. Абри аҩыза аҭагылазаашьа ыҟоуп, аибашьра ҟалеит ҳәа инаҟаҟьан, сашьцәа еиҳабацәан, урҭ рҽеидыркылеит, рус ҟарҵеит. Рыԥсы ҭынчзаап, ԥыҭҩыкгьы зымгьежьӡеит. Нас, ишԥасҳәари? Ҳара иаҳуалԥшьоу иахьатәы сҳәар иаҳа еиӷьуп ҳәа сгәы иаанагоит, ҳара иаҳуалԥшьоуп иахьа. Ари амш ахаан иаҳхамышҭроуп. Ҳусушьа, ҳхәымҩаԥгашьа зегьы абри амш иақәырԥшны, иҳацәцаз ҳашьцәа ҳамшҭқәа есыҽны абри ҳгәаҵаҿ иҟазар, ҳусқәагьы маҷк иҵегьы еиӷьхоит ҳәа сгәы иаанагоит. Аԥсадгьыл ашәарҭара ианҭагыла, Аԥсны аҵеицәа аӡәк еиԥш еидгылеит рџьынџь ахьчараз. Қәрала еилых ҟамҵаӡакәа, абџьар иаҵагылеит рхәышҭаарақәа реиқәырхаразы. Имхәыцӡакәа, рхы мшаҭаӡакәа икарҭәон ршьа, анаҩстәи аԥеиԥш лашазы. Иахьатәи амш аҽны 24 шықәса раԥхьа даараӡа аԥсуа жәлар рзыҳәан ихлымӡаахыз усны иҟалеит. Итрагедиатәыз жәабжьны зегьы рлымҳа иҭаҩит, убас саргьы. Шьыжьы инаркны ацҳа ҟаԥшь аҟны имҩаԥысуаз ахҭысқәа иахьа уажәраанӡагьы иацакәызшәа абас ҳала ихгылоуп, ҳала ихгылоуп, зхы иамеигӡаӡакәан, абџьарҵәҟьагьы кӡамкәан, напыла аӷацәа ирыжәлоз ҳаҷкәынцәа, урҭ абра зқьҩыла анышә иамадоуп. Убарҭ ҳгәалашәараҟны есымша рыԥсы ҭоушәа рыхьӡ аанхозароуп. Ҳарҭ иаҳуалу есышықәса ари амш аҽны акәым, иаҳгәалашәозароуп наунагӡа. Урҭ афырхацәа рыхьӡқәа идҳарҳароуп изызҳауа аҿар аԥхьаҟа ари аҩыза аусқәа ҟамларц азыҳәаны. Асааҭ 12 рзы имҩаԥган, ауаа зегьы рҽаладырхәырц азы заа ирылаҳәаз минуҭктәи аҿымҭра. Елана Лашәриа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьатәи амш азы ашәҭшьыҵәрақәа шьҭаҵан, Аԥсны егьырҭ араионқәа рҿы аԥсадгьыл ахьчаҩцәа рбаҟақәа рымҵан. Шәахәаԥш ҳкорреспондентцәа ранҵамҭақәа. Гәдоуҭа араион аҟны аибашьра шымҩаԥымсуазгьы, уи ацыз ахьаа ӷәӷәала ирнырит ара инхо ауааԥсыра. Аибашьра раԥхьатәи амш инаркны абџьар иаҵагылеит 100-ла араион арԥарцәеи аҭыԥҳацәеи. Иҟам Аԥсны даҽа раионк араҟа еиԥш иҭахаз аибашьцәа ахьырацәоу. Иаха-иахьа ашьыжьи ақәа ӷәӷәала ишлеиуазгьы, ақалақь агәҭа игылоу абаҟа ашҟа инеиуан ауааԥсыра маҷымкәа. Уи амҵан ишьҭалон ашәҭқәа. Иара абраҟа ашәҭқәа рышьҭаҵара ашьҭахь имҩаԥган амитинг. Ари арыцхә дунеихааны аӡәы игәаҵа иҭыҵуам. Ари аибашьра хлымӡаах ианалагаз иаамҭоуп, уи зегьы ижәдыруеит. Аибашьра аныҟала, аҿар хеимгӡара ҟаҵакәа аӷа иҿагылеит. Урҭ рԥыза, раԥхьагылаҩ, раԥхьатәи ҳпрезидент Владислав Григори-иԥа Арӡынба ихы-иԥсы дамеигӡа дрыцгылеит. Рхы-рыԥсы ақәырҵеит, рхы иамеигӡеит, аиааира ҳзааргеит. Иахьа убри ҳазниҵаз амҩа лаша, амҩа ҭбаа, наунагӡа илашааит ҳаԥсадгьыл ҳАԥсны. Аԥсны ықәҳхуеит уахыки-ҽнаки лаҳа, Қырҭтәылантәи амчра Аԥсны ианагәыдла, иаҿагылеит аԥсуара, иаҿагылеит рҳамш, руаҩра. Ажәлар еидгыланы Аԥсны рыхьчеит, амҩа иқәырҵеит. Иахьатәи аамҭа азыҳәаны ҳаԥсуара амҩа ԥшӡа иқәызҵуа ҳауаажәлар, ҳҿар иҳаҵагылоу абри Аԥсны аамҭала ҳабацәа иаҳзаанрыжьыз, ҳарҭгьы ҳхьчоит, амҩа ԥшӡа иқәҳҵоит ҳазырҳәо Анцәа иеиҵаа. Абри имицгьы диуа, аԥсуара абаа ҳабацәа зыхҭнырҵаз, аԥсуара ҳарҭ дунеихаан икаҳажьуам, убри уаҵәгьы ҳгәарақәа иҭимгыло Анцәа иеиҵаа. Это день, который навсегда изменил жизнь целого народа. Это день, положивший начало трагичной вехи в истории Абхазии. 14 августа навсегда оставит кровавый след в нашей летописи. Вот уже 24 года прошло, а боль так и не утихла. А воспоминания никогда уже не будут стёрты из памяти людей, которые были очевидцами событий того дня. Уарада зҳәоз рыхҭырԥашқәа, акырынтә бираҟра зухьаз, акаҳара инымшәаз абаашқәа, агарақәа, агәаҟра ицәынхаз. Сыҳәҳәарц акгьы сыгым снагыла, акы гәыӷроу, ҽакы шәыла иҭаҳәҳәоу, абарҭқәа зегь роуп Аԥсынтәыла, сыԥсадгьыл, абарҭқәа зегь роуп. Аветеранцәа егьа аамҭа царгьы ргәалашәараҿ иҟазаауеит аибашьраҿ ирыцәцаз рҩызцәа. Иҟам рацәаҩуп, рыцҳа, иҭахаз рацәаҩуп. Ара сара Верхняя Шира Уазабаатәуп. Убра аҷкәынцәа исыцқәаз, аибашьраан иҭахаз рацәаҩуп, аамышьҭахь иҭахаз рацәаҩуп. Зынӡа ҳмаҷханы ҳаҟоуп. Абри еиҵагылоу аҿар ирзеиӷьушьои, ауаагыла? Ирзеиӷьасшьо убриоуп, аҭынчра. Ацәгьара Анцәа иаҳзааимгааит, аха иааир, абри реиҳабацәа иҟарҵаз иҵегь инеиӷьны иҟарҵаратәы убри рзеиӷьасшьоит. Иахьа Гәдоуҭа ақалақь иҟны иҟалеит даҽа хҭысгьы. Аибашьра еилгеижьҭеи 23 шықәса ишрықәугьы, сынтәоуп аԥшьбатәи амаҭахысратә баталион аруаа аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа анранашьаха. Абри алагьы ишьақәырӷәӷәоуп аҳамҭа ахала афырхаҵа даԥшаауеит ҳәа иҟоу ахшыҩҵак. 41 аибашьцәа иранашьоуп Леон иордени агәымшәараз амедали. Иҟоуп иҭаха ашьҭахь изанаршьазгьы. Иахьа аамҭа акыр ицазаргьы, 20 шықәса еиҳаны ицазаргьы, зегь акоуп, шәфырхаҵара змыӡо, шәџьабаа змыӡо, иахьа иаҳбеит. Иҟоуп иҵегь аҷкәынцәа иара Гәдоуҭа ҳраион аҿынтә измауц, аха урҭгьы хәыҷы-хәыҷла ирыхәҭоу роуп. Агәра ганы ҳаҟоуп зегьы, аибашьраан ҳзеидгылаз еиԥш, иахьагьы ҳаидгылар, уаҵәгьы ҳаидгылар, араионгьы бзиахоит, Аԥсныгьы бзиахоит, аибашьрагьы ҟалаӡом, аиааирақәа егьырҭ аусқәа рҿы еицаҳго Анцәа иҟаиҵа. Ҳаԥхьаҟа Аԥсны бзиахо, иҵегьы аидгылара мыӡо, абзиарақәа мыӡо Анцәа иҳәаат, рааԥсара ҳаҷкәынцәа мыӡо Анцәа иҳәаат, абааԥсы, иҵегьы ҳазқәшәо ҳаздыруам, ҳаидгылароуп. Агәыӷра ыҟоуп аибашьраан иаԥсахаз зегьы ирыхәҭоу аҳамҭақәа роуп ҳәа. Енвер Арџьениа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Сынтәа иҵит 24 шықәса Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра иалагеижьҭеи. Аԥсны араионқәа зегьы рҿы еиԥш агәалашәара амш азгәарҭеит Очамчырагьы. Амитинг рхы аладырхәит араион анапхгара, амчратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа, ауаажәларра. Дара ашәҭқәа шьҭарҵеит Очамчыра ақалақь аҿы иҭахаз аибашьцәа рыхьӡала зыргылара иаҿу абаҟаҿы. Ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа хықәкыс ирыман аԥсуа жәлар 100 шықәса иргәылганы, еиқәырханы иааргоз ҳаԥсадгьыл Аԥсны мышқәак рыҩныҵҟа рнапаҟны иааргарц. Аха ус иалдмыршеит Аԥсны аҵеицәа, 2700-ҩык рхы ақәырҵеит Аԥсны аиааиреи ахьыԥшымреи, 200-ҩык инареиҳаны хабарда ибжьаӡит. Ҳаҭыр зқәу иахьатәи агәалашәаратә амитинг иалахәу зегьы, минуҭктәи аҿымҭрала иаҳгәалаҳаршәап Аԥсадгьыл зхы ақәызҵаз афырхацәа. Аибашьцәа, ажәлар иахьатәи алахьынҵалатәи идыргалақәа шәызынтәа зегьы абзиара шәықәзаап, абзиара шәеиԥылалаап, абзиа ишәҳәалаап. Иахьатәи амш ҳара ҳмилаҭ рзыҳәа, ҳҳәынҭқарра азыҳәа имшеиқәаҵәаны, абас иӡбаны иҳақәлеит ҳгәылацәа. Зқьышықәсала еидынхалаз ауааԥсыра, аха ахаангьы ҳара ҳадгьыл ампыҵахалаҩцәа иачычон, ахаангьы ҳҵеицәа агәымшәақәа ихьчо иааргон зқьышықәсала. Рхы-рыԥсы ақәырҵеит ҳҵеицәа, ҳаӷеицәа, аха егьа ус иҟазаргьы, 3 миллионк иҟаз амилаҭ рҿы аиааира ргеит, иара амш ахаҭагьы абас агәы иалырсны иҵәыуоуп. Аха иаҳамҭа дус иҳәо, абриаҟара зхы-зыԥсы зқәырҵаз ҳҵеицәа, ҳӷеицәа, аԥхьаҟа иԥхасҭамхакәан, иманшәаланы зегь рыла аҳәоуеиқәшәара ҳаманы Анцәа ириҭаап ҳауаажәлар, абзиарақәа шәԥеиԥшхаап, абзиара шәымазаап, еиқәшәаз шәызынтәык зегьы. Иахьа, уаҵәы, шәышықәса, зқьышықәсала иахьатәи амш аԥсуа жәлар рзыҳәан, ҳадгьыл азыҳәан ишеиқәшәаны иаанхоит. Иахьагьы амш иаҳнарбоит, амш ҳауаажәлар реиԥш алаӷырӡқәа неиуеит. Иахьатәи амш хашҭра ҟалаӡом, избан акәзар, зқьҩыла аҵеира лашақәа, зқьҩыла агәаҟра, ахшара, аԥсра, абри заанагаз амшоуп. Ҳара ихашҭра ҟалаӡом, ҳиааира амш еиԥш, абри амш есымша иаҳгәалаҳаршәозароуп, ҳаԥхьа игылазароуп ҳаҷкәынцәа, ҳӷьеицәа шақәызҵаз. Ҳақәызҵаз рахәыц бзиахааит. Аибашьра наҟынтәи даама, Ԥсныҟантәи даама, иааны ҳиааира азыҳәан ҳшьа ҭазҭәаз, ҳгәы ҭазҭәаз, ҳазцахьоу рахәыц бзиахааит, ио, бзиала шәырзааигааит. Бзиара шәымазааит, ҳаибашьцәа, кыр шықәсала Аԥсынра шәаҷаҷны, Аԥсынра ԥшӡаны, Аԥсынреи ҳауаажәлари еигымхо абас ала Анцәа иаҳзааит, бзиара шәымазааит. Иахьатәи алахьеиқәҵара амш азыҳәан абра даараӡа ицәгьоуп ари амш ргәалашәара. Усҟан иҳаздырӡомызт, 1992 шықәса азыҳәан абриаҟара агәыӷра ҳзаанагоит абри амшхан. Ҳгәы иаанагон. Хымш-ԥшьымш рыла ҳаибоит, аха иаҳзаанагеит агәаҟра ӷәӷәа, иаҳцәыӡит ҳашьцәа, иаҳцәыӡит ҳаиҳабацәа, иаҳцәыӡит ҳахәшьцәа. Хашҭра рықәымзаап аиааира амш ҳзаазгаз ҳашьцәа, ҳахәшьцәа зегьы. Изызҳауа аб иԥара ирзыҟалааит. Агәабзиара, агәамч бзиа, аԥеиԥш ԥшӡа, Аԥсны лаша. Ари амш аҽны Очамчыра араион иаҭааит аибашьраан хатә гәаԥхарала Аԥсны иаанеибашьуаз гәыԥҩык аказакцәеи абазақәеи. Я помню, Почему война началась, я был в командировке, меня не было в Черкесске. Потом, когда я приехал, санааи, Килба Мухаммад, он мой одноклассник. Мы с одного села, мы одноклассники, с первого класса вместе с ним учились. Я услышал, Мухаммад уехал в Абхазию воевать. Война в Абхазии началась. Потом я говорю: «Слушайте, мы же тоже не дальние родственники абхазцев. Мы один народ, мы те люди, которые... Мой аул, вот этот Петруха, мой командир, Ваня Ашибоков, этот Шинкуба, этот Ашибоков, ҳара Ԥсҳәы иҭыҵыз ҳәа. Мы вышли с Псху, с села Псху в 1864 году. И нам стыдно как-то остаться там, а здесь война идёт». И приехали. Разными путями, кто как мог, так и добирались. Но ҳқыҭа иауаны, сара сқыҭа иауаны, 40 человек участвовали в войне. Добровольцами были. 40 человек. Только с моего аула. А так нас было где-то 120 человек. И ҳааит, ара ҳааин, кого искать? Кого мы знаем? Мы только знаем Мухаммада Килбу с моего села. И начали искать. Штаб Гәдоуҭаҿы иҟан, Арӡынба. Мы туда приехали, он сказал: «Мухаммед там, в Гудауте, в Пицунда, на берегу, вот, многоэтажка ахьгылоу». Мы туда приехали. Потом нас перезаселили в Литфонд-аҿы, трёхэтажное здание, вот это, которое мальчик. И там были. Ну, ҳааит. С разных аулов. Те, которые в Сургуте на заработках были, кто-то в Питере жил. Ну, ҳаҷкәынцәақәа, абазақәа. Весь, кто как мог, все приехали. Кто мог, сюда приехал. Аргыларатәи афронт аҿы иҭахаз фҩык аказакцәа анышә иамаӡоуп Маркула ақыҭа. Аҳаҭгәын аҿы ашәҭқәа шьҭарҵеит, ихырхәоит 24 шықәса раԥхьа дара ирыцеибашьуаз аибашьра аветеранцәа. Аказакцәа рхеилак ахьӡала еиуеиԥшым амедалқәеи аҳаҭыртә бӷьыцқәеи ранашьан Очамчыра араион ахада Хьрыԥс Чопуеи аказакцәа рхеилак алахәылацәа гәыԥҩыки. Алиас Қәарсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны ахақәиҭтәра зхы ақәызҵаз аҵеицәа рыхьӡ хашҭра ақәым, дара ргәаладыршәалоит еснагь, избанзар аибашьра аԥсуа ҭоурых аҿы, аԥсуаа рыԥсҭазаараҿы иааннажьит инымҵӡо ашьҭа. Аџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз аибашьцәа ргәаладыршәон Гәылрыԥшь араион аҿгьы. Август 14, 1992 шықәса рзы абжьааԥны еиԥш доусы уск-уск ирҿын. Аибашьра шалагаз атәы ажәабжь атәыла зегьы иалыҩуеит, иаалырҟьан. Ақыҭаҿ сшыҟаз ауп бџьарла аибашьра иалагеит ҳәа иахьсаҳаз. Абра Аҟәантәи саҳәшьаԥа днеит. Шәызҿу закәи, аибашьра иалагеит, иҳәеит. Ишԥыкәу аибашьра, иарбану? Аба, Тамшь аповорот аҿы арлаҳәа сырԥырт, атанкқәа срывсны сааит, иҳәеит. Ас, убри нахыс ҵаҟа аконторахь ажәлар еизара иалагахьан, ҵаҟа ҳалбааит. Убыс аҷкәынцәа абџьар зкыз ҳәа аӡәгьы дыҟамызт, еиқәшәамызт, аха Ана аӡәк иҳәон, ара аӡәк иҳәон, иҟалаз уаҩы издыруамызт. Иаразнак ажәлар агәрагарагьы ирцәыхьанҭан, абас аибашьра иалагеит ҳәа. Ԥшьҩымш-хымш рыла еилгоит ҳәа акәын ҳшыҟаз, ус акәымкәа, Беславҟатәи реезд аҿы Валера Нарсиа, Гәаҟ рыцҳа, Кәыҵниа ианыршь ашьҭахь урҭ Тҟәарчал, нас ажәабжь ианрылаҩ, абас, абас, ушьҭа всё, нас аӷацәа ахыҵны, улица ишанылаз атрасса, ашоссе ала Аҟәа анеира шырҭаху. Хәыцтәыс иҳамаз, еилыргатәыс иҳамаз ацхыраара акәын иаҭахыз. Ахәцәа ҟалеит, ацхыраара аҭаххеит. Иаасҭоз сара саҵкыс акәын иааз, сабгьы нас деибашьҩын, Аџьынџьтәылатәи аибашьра дуӡӡа далахәын. Уи дыздәылымҵуа дыҟан, дычмазаҩын. Убри илаӷырӡ баны аҩны сызымтәаӡеит. Иаасҭоз зегь раԥхьа Тҟәарчал агоспиталь аҿы ҳаҩны ҳнеит, ҩыџьа-хҩык еибыҳәаны, ацхыраара ахьаҭахыз уа акәын. Или они, или мы. Хватит уже, сколько они у нас кровь пили. Уара, Нурик Багателиа дыршьит дара. Ама са ишызбоз дыршьит. Аибашьра раԥхьатәи аԥсыҭбара, раԥхьатәи ахьаа, аиашьа, аҩыза иҟамзаара. 24 шықәса ирҭагылаз Нури Багателиа Гәылрыԥшь иҟаз Аԥсны аҩныҵҟатәи ар рполк напхгара аиҭон. Аҳҭнықалақь аҿы архәҭақәа рҽеидыркылонаҵы аӷа Аҟәа даламларцаз, раԥхьатәи аҿагылара изҭаз дыруаӡәкуп Нури Багателиа. Иара дышҭахоз шидыруаз, амҩаду ахь дцәырҵны, ақырҭуа танкқәа реихсра далагеит. Ахәра аниоу ашьҭахь дҳәазаны дааит абри аҭыԥ ахь, иахьа ихьӡала агәалашәаратә ӷәы ахькыду, абри аҭыԥ аҿоуп дахьҭахазгьы. Есышықәса арахь иааиуеит Нури Багателиа дыздыруаз иҩызцәа, дыргәаладыршәоит арԥыс гәымшәа, зыԥсадгьыл ахьчараҿы згәы меиҭаԥаз. Есышықәса абра Нури ихьӡала ҳаизаны ашәҭқәа ықәҳҵон, анаҩс иаб абра баҟа хәыҷык ҟаиҵеит, убри акәын иахьа уажәраанӡагьы иҟаз, есышықәса иаб даалон, аха уажә иахьа агәымҵиаразы ҩысҭ ҵыԥхгьы сынтәагьы дзымааит, иашьцәа аауеит, абра есқьынагьы ихырхәоит, абри ҭыԥ ԥшьаны абас иҟоуп. Абри ихьӡ ахырҳәо, дахыргәалашәо, даара иҭабуп ҳәа абас исҳәоит. Аха иара дхаҵан дымԥсыкәа, дыдрымшьыкәа даанхар, аӡәы ҳәа иҟаз иреиӷьыз иакәхон. Убас акрызлаз иакәын, аха иамаӡара имоут ара. Афырхаҵа ихьӡ рҳәалоит иҟанаҵа агәалашәара. Уи наунагӡоуп. Альбина Жьыԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Тҟәарчал ақалақь аҿы ари амш хацыркын Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба ибаҟа аҭаарала. Араион ахадара, ауаажәлар рхаҭарнакцәа, ақалақь ауааԥсыра ашәҭқәа шьҭарҵеит Владислав Арӡынба ибаҟа аԥхьа. Анаҩс дара ҭааит Аџьынџьтәылатә еибашьраан зхы ақәызҵаз афырхацәа рбаҟахьы. Амитинг аҿы иқәгылоз ирҳәон зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз аҵеицәа рыхьӡқәа шырхамшҭуа. Ажәа рыман иқәгылон Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа, араион ахадара, иара убас ашкол хәыҷқәа ари амш иазкыз ажәеинраалақәа ирыԥхьеит. Иацаҳҵоит ҳдырраҭара. Уажәтәи ҳдырраҭара атема хада зызкугьы аԥсадгьыл ахьчаҩцәа ргәаларшәара амшоуп. Убри инамаданы ҳдырраҭарахь дааҳаԥхьеит аԥсадгьыл ахьчаҩ, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран, Аԥсны афырхаҵа Вианор Ашба. Вианор Григори-иԥа, зегьы ҳзы ихьаауп иахьатәи амш, аԥсадгьыл ахьчаҩцәа ргәаларшәара амш. Иаҳараӡакгьы шәара уи иалагылаз аибашьцәа ишәцәыуадаҩуп усҟантәи ахҭысқәа рыхцәажәара, аха аиааира ҳзаазгаз ргәаларшәара еснагь иҳацзароуп. Ари атема ирлас-ырласны ҳазааҭгылалароуп. Изызҳауа абиԥара ирдыруазароуп Аԥсни аԥсуа жәлари ирхыргахьоу. Уажәтәи ҳдырраҭараҿы, ҳәарада, ҳазлацәажәогьы ари амшоуп. Шәара аибашьра ианалагаз аамҭазы ар рус аҿы аԥышәа шәыман. Уи аамҭазы ҿыц иаԥҵаз Аԥсуа гвардиа аҩбатәи авзвод, аҩбатәи арота акомандаҟаҵаҩыс шәыҟан. Уи аабатәи аполк ҳәа иашьҭан. Шәаҳзалацәажәар ҳҭахын абри аамҭа иадҳәалоу ахҭысқәа, еиҳараӡакгьы анаҩс Аԥсуа гвардиа ҳәа хьӡыс изауз ашьақәгылара шыҟалаз. 1991 шықәсазы ҳаԥсуа ар агәыԥ, агвардиа ҳәа изышьҭаз, усҟан ианарҵан аизгара иалагеит. Сара усҟантәи аамҭазыҳәан аҷкәынцәа гәыԥ ԥыҭҩык усҟан ҳҽеизырган, саргьы исыԥхьеит, Вианор, аԥсуа гвардиахь ҳцароуп ҳәа. Усҟантәи аамҭазы ҳаннеи, аҷкәынцәа гәыԥ, нас иҟақәаз усҟан уажәы аҷкәынцәа, рыхьӡқәа уажә нас исҳәар, усҟан Адгәыр Бжьаниа дыҟан, Чагава Тимур, Тарнава Оҭар, Берзениа Оҭар, нас аҷкәынцәа нас егьырҭгьы нас иҳазқәаз, бжьык аара ҳшеидаҳкылан, нас агвардиа, нас аполк ҳзышьҭаз, усҟан уахь ҳҩит. Уа аҷкәынцәа патугьы еинагалахьан, инеихьан, Баҭал Џьопуа, Валера Делба, Рауль Гәынџьиа, нас Ашуба Иура, Аргәын Гена, нас Сергеи Хашба уҳәа егьырҭ нас аҷкәынцәа мак нас иҟақәаз зегьы-зегьы, нас еиҳарак нас исгәалашәо иааиуа сыҟан, аҷкәынцәа нас рҽеидкылара иаҿын. Усҟантәи аамҭа азыҳәан нас аруаҩцәа, аҷкәынцәа нас 16, 17 зхыҵуаз нас аррахь ирыԥхьан иҟаз, нас аизгара иалагахьан. Усҟантәи аамҭа азыҳәан нас хәыҷык нас ҳҽеидаҳкылеит. Нас аҩбатәи авзвод, аҩбатәи арота аҟны нас аиҳабыс сарҭан, нас аҷкәынцәа еидаҳкылаз рҽазааӡара ҳалагеит, нас аруаҩ аус иахәҭоу азыҳәан. Аҟәа ацҳа ҟаԥшь аҿы иҟалаз раԥхьатәи аидысларақәа анаҩс аибашьра аҭоурых аҿы аҭыԥ ӷәӷәа ааныркылеит. Аамҭа хылацыԥхьаӡа арҭ ахҭысқәа еиҳа-еиҳа ҳарцәыхарахоит, аха иҟоуп аибашьра иадҳәалоу иухамышҭуа ахҭысқәа. Ишәгәалашәыршәар ҳҭахын, 24 шықәса раԥхьа Аҟәа ацҳа ҟаԥшь аҿы аҭыԥ змаз раԥхьатәи асааҭқәа рзы шәара шәызлахәыз иҟаз аидысларақәа ртәы. Ҳарҭ нас ҳааит, нас ацҳа ҟаԥшь аҟын, ацҳа ҟаԥшь аҟны ҳахысын, ари араион турбаза ҳаизышьҭоу, 14-тәи ашкол азааигәара ацҳа амҩа, аихамҩа ацҳа аҵаҟа аҟынӡа, ураанӡа ҳлаӡит. Аԥхьа уаҵәҟьоуп иахьалагаз, нас аидыслара, ҳарҭ нас краамҭа уа ҳгылан, иҟаз ҳаздырӡомызт. Нас адҵа ҳарҭеит, аха адҵа, ҳаԥхьаҟа ҳамаз адҵа ҳзықәшәозгьы ҳаздырӡомызт усҟантәи аамҭа азыҳәан. Аха нас уаҵәҟьа Вахтанг Цыгәба еиҳабыс дҳацын, Гиви Камыгәыч, Гиви Камыгә-иԥа, нас уаҵәҟьа, нас ԥыҭрак ашьҭахь иаргьы дааит. Уаҵәҟьа нас адҵа ҳарҭеит, хәыҷык нас шәеиқәшәыршәны, шәҭыԥқәа ааншәтәаны шәтәароуп ҳәа. Аха ҳаԥхьа иааиуаз, иҳақәшәаны иҟаз, нас ҳаздырӡомызт, нас ақырҭтә тәым мчра ҳарҭ ишҳақәлаз, ус аӡәык-ҩыџьак ирдыруазар акәхарын, аха ҳарҭ, нас афицерцәа иҳаздырӡомызт иҟаз. Ҳарҭ нас аҭыԥ ацҳа аҵаҟа, нас гәыԥ сыман ацҳа аҵаҟа сыҵасны сахьаангылаз аҷкәынцәа нас амашьына аҟынтәи шәылбаароуп ҳәа адҵа рысҭан, ишылбаауаз акәымкәа, атанк абжьы саҳаит. Уамакла даара иџьасшьеит Аԥсынтәыла, нас арҭ, сара нас аҵара сҵон, атанктә аганахьала сҭан абжьы, нас уамакла аус анауо, ирныҟәо, иахьныҟәо, нас уамакла нас харантәи ишәаҳаргьы издыруан. Абжьы нас агусеница ҳәа нас изышьҭоу абжьы ансаҳа, уамакла иџьасшьеит, хымԥада иџьасшьеит, агәра сымгаӡеит аԥхьа. Агәра сымгаӡеит, нас аҷкәынцәа, нас аруаа аҷкәынцәа, нас исыцқәаз шәаԥхьа ҳәа расҳәан, рҽырԥхархьит, аха са сыԥшын, сылақәа ирбаанӡа агәра сымгаӡеит аԥхьа. Хәыҷык сласкьан, слаԥшын, хымԥада атанк ахы сҭлаԥшит. Нас атанк излаанаҳкылоз амчра усҟакгьы ҳабџьар иҳамази ҳарҭи усҟак ҳаиҿкааӡамызт. Иара амчи, нас ҳарҭ абџьарла ҳаибыҭан, нас иаҳа имаҷу абџьарқәа, нас иара, нас аруаҩ изыҳәан, нас инукылашартә, аха атанкқәа, иара атехника ду анкылартә абџьарқәа ҳамаӡамызт усҟантәи аамҭазыҳәан. Атанк аҿынанахеит ихысуа. Нас усҟан ауп ианаҳдыр, нас ианыздыргьы, аибашьрагьы ишалагаз, ақырҭцәа дышҳақәлаз, аха уамакла иџьоушьартә иҟоуп, 100 километр аҟынӡа атехника дуӡӡа, ақырҭуа техника дуӡӡа аҿынанаханы Аҟәа алаларҭа ааиаанӡа ауп ҳарҭ инаҳдара атехника. Нас арҭ иласны аҭахҳәа, нас ирццакны изымааиуаз аамҭазы, нас усгьы, нас атехника усҟак иласны изныҟәомызт. Техника акәымзар, дара машьыналагьы, амашьына ҟауҵозаргьы иласны иузааиуам сааҭк, ҩ-сааҭк рыла. Аха, нас, аӡәыр-ҩыџьак, хҩык ирдыруазар акәхап, нас, Аԥсынтәыла ишақәлаз. Ҳарҭ иҳамчала, нас, ус, нас, адҵа аҷкәынцәа, нас, ҳарҭгьы иҳамаз абџьарқәа рыла ахысра ҳалагеит. Нас, ҳарҭ иаҳхысуаз, нас, ҳарҭ урысшәала атермин уҳәозар, аԥсихологикатә шьҭыхра анцҳажәлар, иара рымҳа аҟынӡа, илаҳартә аҟынӡа аибашьра шалагаз ашәарҭа Аԥсынтәыла ишҭагылаз атәы иадаҳарп ҳәа, нас атанкгьы ҳаихсуа ҳалагеит, ажәҩанахьгьы ҳхысуа ҳалагеит. Усҟантәи аамҭазы хәыҷык уаҩԥсы иеихсызгьы даара хәыҷык ииашаҵәҟьаны иаҳцәыхьанҭан. Ҭынчра ыҟан, иаҳзымдырӡкәа аҭахҳәа ҳәа, ашәарҭа ҳҭагылт. Ну, ус анакәымхагьы атанк иоуҳмышьҭӡеит, амца аҳаркит, атанк гьежьны ицеит ҳашьҭахьҟа. Нас убаԥхьоуп аԥхьа ианалага аидыслара, ԥыҭк, сааҭк, ҩ-сааҭк рҟынӡа аидыслара ҳаман, нас Гиви Камыгә-иԥа Агрба иакәын еиҳабыс усҟантәи аамҭазы иҳамаз, адҵа риҭеит Зураб Кьышьмариа Борис-иԥа ишҟа, нас уигьы акомандир аԥхьатәи азвод деиҳабын, аҷкәынцәа ԥыҭҩык агәыԥ иманы, ацҳа ҟаԥшьхьы деиханы, нас ацҳа ҟаԥшьы аҟны аҭыԥ ааникыларц, ихьчарц азыҳәаны адҵа иҭан Зураб Кьышьмариа Борис-иԥа, аҷкәынцәа гәыԥ ԥыҭҩык иманы, ирласны ацҳа ҟаԥшь дгьежьит. Ҳарҭ, Гиви Камыгәович-иԥа, Вахтанг Цыгәба, Закан-иԥа, зегьы аҷкәынцәа иҳамақәаз, уа ҳԥыҭк краамҭа ҳаанкыланы ҳаҟан, нас ҳашьҭахьҟа ҳгьежьит ацҳа ҟаԥшь аҟны. Уа ацҳа ҟаԥшь, иашаҵәҟьаны, макла, дара усҟантәи аамҭа азыҳәан аамҭа иласны аҷкәын, Зураб Кьышьмариа аҷкәын иласны дымгьежьызгьы, ақырҭцәа усҟантәи рымчала ацҳа ҟаԥшьы ныркыларц рҭахын, ацҳа ашкәакәагьы аԥхьа иныркылахьан, аха ацҳа ҟаԥшьы иахьымӡеит, убри амомент азыҳәаны Зураб Кьышьмариа Гиви Камыгәович-иԥа ила, иҵарыла ацҳа ҟаԥшьы ҳнапаҟны иаанхартә иҟалеит уи аамҭазы. Ҳара иҳамоуп аибашьра ианалагаз раԥхьатәи асааҭқәа рзы аԥсуа телехәаԥшра акорреспондентцәа иҟарҵаз анҵамҭақәа. Ҳаицрыхәаԥшып, нас иацаҳҵоит ҳаиҿцәажәара. Передаём экстренное сообщение. В ночь с 13 на 14 августа механизированный батальон грузинской армии в количестве 1000 человек на пяти танках, вертолёте с 10 пушками пересекли границу Грузии и вошли на территорию Абхазии. С утра 14 августа под полный контроль грузинских бойцов взят Гальский район. Бойцы стремительно продвигаются к столице Республики Абхазия Сухуми. В заложники взят глава администрации Ачинского района Михаил Гургулия. В связи с вводом вооружённых формирований Госсовета Грузии на территорию республики и возникшей реальной угрозы суверенитету Республики Абхазия, жизни населения, Президиум Верховного Совета Республики Абхазия постановляет: Первое. Провести мобилизацию взрослого населения в Абхазии от 18 до 40 лет включительно и направить его в полк внутренних войск. Второе. Командиру полка внутренних войск формировать на базе полка пять батальонов по 500 человек каждый. Председатель Верховного Совета Республики Абхазия Владислав Ардзинба, город Сухуми, 14 августа. 14 часов 45 минут. Мы находимся у подъезда к полку, к территории полка внутренних войск Абхазии. В данный момент проведена мобилизация всего гражданского населения в Республике Абхазии. Проводится. Проводится. Личный состав прибывает в полк, где формируется на отряды, группы и выделяется для перекрытия святых рубежей Республики Абхазия. Даҽа сааҭк ашьҭахь акәын арҭ анҵамҭақәа аныҟаҳҵоз. Акинотеатр Аԥсны аҿаԥхьа ахырӷәӷәарҭа ааныркылоит аҩнуҵҟатәи архәҭа аибашьцәа. Уажә араҟа аиҿахысрақәа ирылагараны иҟоуп. Ижәбоит ауааԥсыра хыргарҭа рымамкәа ишеилахаз. Еиҳаракгьы аҭыԥ аҿы аԥсшьаҩцәа рацәан. Ари аҭыԥ иахагьежьуеит ақырҭуаа иртәу аибашьыгатә ҳаирплан. Уажәы иоунажьыз аракета ааигәа иԥжәараны иҟоуп. Ҳҭыхҩы игәы иазымчҳаит, ишыжәбо еиԥш. Аибашьра згәы иҭаӡамыз аӡәы иҩны былуеит раԥхьатәи ахәцәа. Не знаю, куда идти. Арҭ аҭыхымҭақәа ахьыҟаҳҵоз аҟны раԥхьаӡатәи аидыслара ӷәӷәа ахьыҟалаз ауп. Ҳаибашьыҩцәа иртәу акәалӡтә транспортиорқәа руак араҟа иблын. Я видел со своего окна, вот здесь я на Октябрьской живу. Пусть весь город, я сухумчанин, я в городе Сухуми вырос. У меня фамилия Бжания, Валерий меня зовут. Меня все здесь знают. И четыре залповых огня дал в ту сторону Красного моста. Зачем они нам здесь нужны, эти войска? На пляже вот я была, пошла с ребенком, и там вертолет пролетел, прокружил вот так вот, и были выстрелы. Ну, правда, прямо в этот самый, как в море. Я испугалась, взяла своего ребенка, я говорю: «Афиночка, пошли», я говорю, все, мы бежали. А где это? С вертолета прямо по пляжу. Да, по пляжу прямо вот так вот. Так, пошли все. Наверх сейчас поднимись. Они вышли оттуда? Они не вышли? Они там уже на улице стояли. Они на улице стояли. Машина подъехала. Пушку разворачивали. Сюда. Асааҭ 10 минуҭк акәуп 5 рзыҳәан уажәы. 20 минуҭ 5 рахь ус ауан, убри аныҟалаз. 10 минуҭк ҵуеит, атанк ԥаҳжәеижьҭеи уигьы урҭгьы ааины иҳақәлеит. Иаауеит, иааиуа абраҵәҟьа ҳгыланы ҳаԥсы ҭанаҵы ҳгылоуп зегьы. Шәара ара иҟоу шәеизхоума, шәымчқәа зхоума макьана? Ара иҟоу ҳмаҷҩуп даараӡаны, ҳкомандир дыҟоуп, Аршба. Убриоуп еиҳабыс иҳамоу, ииҳәо ауп иҟаҳҵо. Ара дыҟанаҵы ибзианы ҳгылазаауеит. Какой толк, что здесь, я думаю, тебе оружие? Ты тоже здоровый. Ты тоже мог записать. Иануар Григори-иԥа, ҳара иаадыруеит гәыԥҩык шәҩызцәеи шәареи ишшәылшаз аӷа икәылҵтәы техника ицәгара. Анаҩс иара 001 ҳәа иаиоуеит аномер, ишәгәалашәышәарц ҳҭахын. Ари аԥхьа, нас, атанк иара хәыҷык, иашаҵәҟьаны агәалашәара даара хәыҷык исцәыхьанҭоуп. Нас аамҭагьы, акраамҭагьы цахьеит, 24 шықәса аҟынӡа. Усҟантәи аҷкәынцәа, нас, агәыԥ афицерцәа иҟаз, нас, уа, нас аҷкәынцәа рацәаны иҳаман, Вахо Гвинџьиа уҳәа, Вахо Цацхлаӡиа, нас, аҷкәынцәа, нас, рыхьӡқәа зегьы сгәаламшәар ауеит. Уамакала, нас, Бесик Џьелиа, нас, ари анҵамҭаҿы ҳахьахәаԥшуаз, танк аанкылара, нас, иааныркылаз аҷкәынцәа, иара аԥхьа ари атанк аанаҳкылаанӡа, абри аграната зыршәуа, усҟаны, нас, атрофеи ҳәа, нас, ус ҳзышьҭоу, аԥхьа ирымҳахьан ақырҭцәа. Нас аҩбатәи атрофеи, нас, атрофеи дуӡӡа ҳәа, нас, ҳзышьҭоу, иара, нас, абри атанк иаҳбаз, нас, ирымаҳхит. Иара ахаҭа усҟан араса ацҳа ашкәакәа аҟынтәи ҳашҟа ииаҳгеит. Уа аҷкәынцәа, нас, атанк, нас, инеиаҳгоз, аҷкәынцәа сыцын, Гена Аргәын дыҟан усҟан, Квициниа ҷкәын, нас, ҳацын агвардиа, нас, иаҳа аҷкәын агәыԥ иҳалахәыз аҷкәын, ихьӡ сгәалашәаӡом абыржәы, иашаҵәҟьаны. Иара хәыҷык иақәыз ыҟаз еиқәҳаршәан, сааҭк, ҩ-сааҭк ҩнуҵҟала атанк ақырҭцәа рышҟа ахы уахь ахы рханы иҳаргылт. Атанк екипаж усҟан сгәыԥс еиҳабыз, атанк атәы сыздыруаз, нас атанк ахь смеисыр ԥсыхәа смоуӡеит. Сара сгәыԥ аруаа аҷкәынцәа, нас сгәыԥ иҟақәаз аҷкәынцәа, сҩызцәа рахь аҵара рысҭан уахь, актәи азвод ахь, аҩбатәи азвод ахь ҳшан уахь, Џьон Гәлариа дыҟан, ахԥатәи азвод еиҳабы, уаҵәҟьа иара ацҳа ҟаԥшь дҳацын, уахь аҷкәынцәа уахь исит. Нас агәыԥ аекипаж аиҿкаара салагеит, усҟантәи аамҭа азыҳәан атанкистцәа макла имаҷын. Иҟаз Мхонџьиа Валера ианиҳа дааит, Бзыԥынтәи екипаж ихы алаирхәеит. Нас атанк ныҟәызгоз ауаҩԥсы данаҳмоу, Валера Казажиоглу усҟан ҳарҭ агәыԥ агвардиа далахәын, усҟан амашьына боевая, нас амашьына БМП ҳәа ҳашьҭоуп, хәыҷык иаҳа иласу атанк иҵкьыс. Уи дақәтәан, нас сиҳәан, уи аҟынтәи атанк, уи БМП аҟынтәи, нас атанк ҳашҟа дигартә иҟаҳҵеит. Аекипаж еиқәҳаршәеит хҩык, нас рыла ҳазлахәыз, са сызлахәыз. Ну, уи ала атанк ала, нас атанк наҳга ашьҭахь, ҳарҭ, нас агәыԥ иалахәыз, агвардиа иалахәыз, егьырҭ, нас ҳарҭ Ҳаԥсынтәыла ажәлар иқәынхақәаз еизаз, Аԥсынтәыла ахьчара азыҳәан еизаз, уи ргәы макла даара ишьҭнахт. Нас уи ала знык, ҩынтәгьы, хынтәгьы ахысра ҟаҳҵеит, иаҳа уахь рышҟа, нас аҭыԥқәа ҳреихсит, дара ахьтәаз ҳреихсит. Нас аиҿацәажәара иалагеит ԥыҭрак ашьҭахь, қырҭцәеи ҳарҭ ҳгәыԥ ҳаиҳабыреи. Усҟантәи аамҭа азыҳәан ирызбеит, иахьа хәыҷык ԥыҭҩык, ус рҳәоит, ацҳа ҟаԥшь ааныжьра иахәҭамыз ҳәа. Сара нас уи нас ус ԥыҭҩык ус изызбо ыҟоуп, аха сара сгәаанагарала ацҳа ҟаԥшь ааҳмыжьыр ԥсыхәа ҳамаӡамызт, ааныжьра. Хырӷәӷәарҭа Гәымсҭа. Иаанаҳмыжьыргьы ԥсыхәа ҳамаӡамызт, ҳарҭ усҟак бџьарла ҳаибыҭаӡамызт, ацҳа ҟаԥшь мацара ахьчара ҳарҭ иҳахьчаргьы ауан, аха ҳашьҭахь нас дара иҳакәшо иалагеит. Гәымсҭа аганахь ҳахьеисыз, сара ииашоуп ҳәа исыԥхьаӡоит, амч шьарӷәӷәарҭа уаҵәҟьоуп иахьалалаз. Ҳарҭ иара ҳминистерство обороны аиҿкаара усҟан ауп ианалага, уаҵәҟьоуп иаҳа иӷәӷәаны, нас агәыԥқәа, нас ар гәыԥқәа рҽеизыркылаз, иаҳа нас гәыԥ-гәыԥла нас отрядқәа иахьалаз, уи ииашаны ҳаиҳабыра ирӡбеит ҳәа сгәы иаанагоит. Иара уи аҽноума шәара ахәрақәагьы аншәоуз? Сара аԥхьатәи ахәра соуит абри, нас, аихамҩа аҵаҟа, нас, аԥхьа, нас, иахьҳақәшәаз, ақырҭцәа иахьҳақәлаз, ацҳа аихамҩа аҵаҟа, 14-тәи ашкол азы ааигәара аԥхьа уаҵәҟьа исоуит, нас аҩбатәи ахәра соуит ацҳа ашкәакәа аҟын, нас хәыҷык, сааҭк, ҩ-сааҭк аара, нас ҳақьымцәа ахь сзымгар ԥсыхәа рмоуит, нас сааҭк, ҩ-сааҭк рыла сҭыԥ ахь сгьежьит, ацҳа аҟаԥшь ахь, ацҳа аҟаԥшь аҟынтәи, ацҳа ашкәакәа аҟынтәи, нас усҟантәи ауп санааи ауп, нас атанк ахь ҳашҟа инеиаҳгагь. Ирацәаҩума аԥсуа гвардиа ишәыцалаз аҷкәынцәа, ӡәыр дҭахама? Усҟантәи аамҭа азыҳәан аԥхьа Агрба ҷкәын Нурик убра ацҳа ашкәакәаҟны даҳцәҭахеит. Аԥхьа, нас Агәыӡера аҷкәынцәа, афицерцәа, аҷкәынцәа, нас аруаа аҷкәынцәа, нас аруаа зхызгозгьы уаҵәҟьагьы рмакла иаҳцәҭахеит. Нас иҟақәоуп аҷкәынцәа, нас усҟантәи арахь ҳашҟа изымиқәаз, иааныркылақәаз аҷкәынцәа иӷәӷәаны иҭахеит, ара аҷкәынцәа, агәыԥ иалахәыз аҷкәынцәа, аруаа, афицерцәа, арезервистцәа, иҳамақәаз аҷкәынцәа, агвардиа иалахәқәаз, аԥхьа аибашьра, аԥхьа инеидыслаз ирацәаҩны иҭахеит, нас аибашьра аангьы аҩныҵҟагьы, шықәсык аҩныҵҟагьы макла ирацәаҩны иҭахеит аҷкәынцәа. Шәгәы ишԥаанаго, иахьатәи аамҭазы иаԥҵатәума аԥсуа гвардиа? Аԥсуа гвардиа, сара сгәы иаанагоижьҭеи акыр ҵуеит, иара иахәҭоуп ҳәа сгәы иаанагоит, уажәраанӡагьы иҳамазар ҳәа сгәы иаҟазаргьы иахәҭан. Аԥсуа гвардиа усҟантәи аамҭа азыҳәан аиҿкаара иҳамаз иара агәыԥ ала, иахьатәи ҳа ҳцәажәарагьы, ҳара Аԥсынтәылагьы аҭынчрагьы, аԥхьаира, иара агәыԥ ала, иара нас оумакла нас иара иҟарҵаз, агвардиа иҟанаҵаз оумакла иӷәӷәоуп, иахьагьы агвардиа еиҿкаазаргьы, иахьа Аԥсынтәыла аҭынчра ыҟан, оумакла иӷәӷәаны, адҵақәа ирымоу ала, Аԥсынтәыла ҳаԥхьа нас аҭынчра аганахьала ухәы иурхәартә иҟалап ҳәа сгәы иаанагоит аԥсуа гвардиа. Уажә ҳхьаԥшуазар, шьҭахьҟа 24 шықәса раԥхьа шәызлаԥшызи иахьатәи аҭынч ԥсҭазаара иаҿырԥшны иҟаҵатәузеи шәара шәыззеибашьуаз, шәҩызцәа рхы зқәырҵаз, ҳаԥсадгьыл ахьчаҩцәа гәымшәақәа ргәаларшәара анаунагӡатәразы шәгәаанагара? Иара, нас, иара агвардиа, нас, уи агвардиа, аԥсуа гвардиа иҳамаз, иадҳәалан иуҳәозар, усҟантәи аамҭа азыҳәан агвардиа аҷкәынцәа агәыԥ ирацәаны еизаны иҟаз, арезервистцәа ртәы уҳәо, афицерцәа ртәы уҳәо, иара ар рмаҵура ныҟәызгоз аҷкәынцәа ртәы уҳәо, усҟантәи аамҭа азыҳәан иара абри ар агәыԥ оумакла еиднакылт. Еиднакылеит аишьара, уа иадҳәалан иҟанаҵеит, аҩызара уа иацны иҟалеит, аибабара, абзиабабара уа иҟалеит, иара иахьагьы, иара нас абри агвардиа хәыҷык нас ҳалацәажәоит, аха иара абри агвардиа иҟаларгьы, убри ҳа агвардиа иара ҳамч оумакла иаҳа иӷәӷәаны иаҵоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Иахьа исҳәарц исҭаху, убысҟантәи ҳаиднагалара, ҳабзиабабара, ҳаишьара, ҳаламыс, ҳаԥхьа ҳара ҳадеал иҳамоу, ҳаидеологиа иҳамоу аныҟәгара, усҟан оумакла иаҳа иӷәӷәан ҳәа сгәы иаанагоит. Иахьа зынӡакыс иҟаӡам ҳәа сҳәаӡом, аха хәыҷык ҳархьшәашәеит ҳәа сгәы иаанагоит. Иахьа оумакла угәы иахьыртә иҟоуп. 24 шықәса ҵит аибашьра анҵәеижьҭеи, иахьа хәыҷык ҳарҭ нас ҳмилаҭ аԥсуа бызшәа хәыҷык, абызшәа ацәажәара хәыҷык иаҳцәыхьанҭоугьы ҳалагеит, ҳара ҳидеологиа аибашьра патугьы ирхашҭуа иалагеит, аԥсуа Аԥсынтәыла ашәарҭа ҳәа изҭагылаз, иахьа Аԥсынтәыла ашәарҭара, аиааира излаҳгаз, амч иҳамаз, абзиабара, аидкылара иҳамаз, аӡә иеиԥш зегьы-зегьы ҳаидкыланы, ҳаицәажәара, нас ҳаидкыланы Аԥсынтәыла ҳахьчеит, аӡәы имацара акәӡам изыхьчаз, ҳаԥсуа ажәлароуп изыхьчаз. Иахьагьы аԥсуа ажәлар ашәарҭа иҭагылоушәа ҳәа сгәы иаанагоит, иара аҭынчра ыҟоуп, аха аҭынчра ыҟоуп, ҳаҩныҵҟара ҳаидыслара, ҳаиҿыхара, убри ашәарҭа, иаҳа ашәарҭа Аԥсынтәыла иаҳцәынаӡыр ҳәа сшәоит. Убри ҟамлакәа, зегьы-зегьы иахьа аиҳабы иҳамоу апату иқәаҳҵо, ҳаиҵбы иҳамоу апату иқәаҳҵо, аиҵбы аиҳабы дидыруа, аиҳабырагьы ҳарԥырхагахо иалагоит, ҳаԥхьа аҳәынҭқар ҳаиԥырхагахо иалагоит, аҳәынҭқар акәӡам ҳазԥырхагоу, ҳазԥырхагоу ҳара ҳаԥсуароуп ҳазԥырхагахо аԥхьа иларкны. Иахьа ҳаԥсуа сумакла иџьасшьартә, иџьасшьоит, иахьагьы ицгьы иџьасшьартә, нас кыр шықәса иџьасшьоит ҳаԥсуа усҟантәи аамҭа азыҳәан, аибашьра аналага, аибашьра ҳаналга ашьҭахьгьы ҳаԥсуаа зегьы-зегьы жәак аӡәи-аӡәи еимаҳкуеит ҳәа сгәы иаанагаӡомызт. Иахьа, нас, хрантәи, нас, Аԥсынтәыла зхы иалахәымыз, иахьа иаҳа Аԥсынтәыла иаҳа иргәаԥхан, иахьа аӡәи-аӡәи, нас, агәыԥ иалахәыз аибашьқәа, нас, аҷкәынцәа абзиақәа, нас, наҟ-ааҟ ҳаиҿадыргыло иалагеит. Нас уи усҟак, нас, аҷкәынцәа зегьы-зегьы ирдыруеит, уи, нас, иахәаԥшып ҳәа сгәы иаанагоит, ҳара Аԥсынтәыла ҳахьчароуп. Иҭабуп ҳаиҿцәажәаразы. Бзиара шәзаалааит, иҭабуп. Ҳара дсасны даҳҭан Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран, Аԥсны афырхаҵа Вианор Ашба. 70 шықәса дшырҭагылаз иԥсҭазаара далҵит ауаажәларратә усзуҩ, ашәҟәыҩҩы, акритик, аԥсуаа рмилаҭ хақәиҭратә қәԥара алахәыла Рауф Ибжьноу. Аԥсны азыҳәан ихьанҭаз аамҭақәа раан иара дыруаӡәкын ауаажәларра аполитикатә еиҿкаара аидгылара активла зхы алазырхәыз. Рауф Ибжьноу аԥхарра зцыз ауаажәларратә усзуҩ, ашәҟәыҩҩы, акритик, аԥсуа литератураҿы зышьҭа нзыжьыз, аиаша иашьҭаз патриотын. Рауф Ибжьноу иҭынхеит хҩык ахшара, имоуп амаҭацәа. РАФ ибжьно иԥсыжра аиҿкааразы иаԥҵоуп аҳәынҭқарратә комиссиа. Уи хантәаҩра азылуеит Аԥсны акультура аминистр лнапынҵақәа назыгӡо Ельвира Арсалиаԥҳа. Аԥсы дызҭоу аҭоубыҭ ықәыргылахоит Аҟәа арҵаҩы иҩны аҟны август 15 асааҭ 11 рзы. Амитинг иалагоит асааҭ 14 рзы. Рауф Ибжьноу анышә дамадахоит аҩаша, август 16, Гәдоуҭа араион, Џьырхәа ақыҭан. Абри ала аинформациа-аналитикатә дырраҭара «Амчыбжь ахҭысқәа» аҭыжьымҭа ҷыда хыркәшоуп. Иҭабуп иҳахәаԥшуаз, абзиараз, ҩаԥхьа ҳаиқәшәаранӡа.